I ora ku ta bisa ku mi no a dialogá ku stakeholders, boso mes por wak den PEN 2030 e lista largu, desenas di organisashonnan ku a wòrdu konsultá kuné pa a produsí e PEN 2030, i p'esei nos a tarda un tiki mas. En bes di a anunsi'é den 2018, el a wòrdu anunsiá den 2019, pasobra e ronda di konsulta tabata a dura hopi mas tempu i nos tabata kier a involukrá mas i mas organisashonnan posibel den nan aporte, den input di e Plan Edukashon Nashonal 2030. Un rapòrt ku resultado di un vragenlijst pa loke dentro di e proyekto di Skol Saludabel i e ta mester hala nos atenshon pasobra e rapòrt ta bisa ku 66% di nos muchanan ta sufri di anxiety. Mi ta bolbe ripití, 66% di nos muchanan, di un òf otro manera, na skol ta sinti anxiety. E mesun resultado di e vragenlijst aki ta bisa ku 36%, ke men dos, ke un tersera parti di nos muchanan, e vertrouwensrelatie ku e maestro ta slecht tot matig i tin biaha voldoende. Awor, esaki no ke men ku e maestro a faya. No. Esaki ke men ku e sistema pa un por lo menos un tersera parti i dos tersera parti ku ta sinti anxiety den klas. E sistema ya no ta funshoná. Nos maestronan ta traha duru, nan ta hasi nan máksimo esfuerso i nos por a mira e último lunanan tur nan trabou ku nan ta hasiendo. Pero si bo ta denter di un sistema ku ya no ta fit ku e muchanan, un sistema ku no a bai ku tempu, anto bo ta bai haya e ora ei e tipo di frikshonnan aki entre e mucha i e sistema. No pa fayo di e maestronan, sino pa fayo di e sistema. I ta p'esei nos a bin ku 2030 pa bisa, wèl, ban kambia e sistema. Ban purba un otro modelo pa asina ki nos por haya otro sifranan, señor Presidente. Pasobra e no ta asina ku nos tin ku sigui ku e sifranan aki, 66% di muchanan ku anxiety den klas. Mas ku un tersera parti di e muchanan ku no tin e relashon di konfiansa ei. Ke men ku a yega ora pa nos purba algu diferente.